Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 13 seh ku bas tanggal 19 Agustus tahun 2023. Alu bahan ogen, Galati 5 ayat 13 seh ku bas ayat 15, temata, keleng ate mpeturah perdamen. Kekelengen ni Tuhan enda berhubungen ras hari ulang tahun RI pe-78 tahunken i bas tanggal 17 Agustus 2023 ras Wari Perdamen Internasional tanggal 21 September. Kekelengen ni Tuhan ngerana kerna keleng ate, Enda enggo hal yang sangat umum kita dengar. Uga kin ikataken sekalak jelma erkeleng ate. Jadi, adi si oge ndai i bas bahanta minggu enda, i bas ayat 14b ikatakenna, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Jadi uga kita engkelengi dirinta, bage ka min kita engkelengi jelma si deban. Apa yang ingin orang lain lakukan kepada kita, lakukanlah itu kepada orang lain. Apa yang kita tidak ingin dilakukan oleh orang lain kepada kita, jangan jugalah kita lakukan kepada orang lain. Bage me kira-kira. Jadi jenda keleng ate mpeturah perdamen. I ja pagi lit keleng ate, i je pasti lit kedamen. Tapi ketika memang keleng ate enggo luntur, keleng ate lanai lit, kedamen pe lanai bo lit. Termasuk man dirinta sendiri. Adi man dirinta pe lanai ateta keleng, otomatis lanai bo lit kedamen i bas dirinta. I tengah-tengah jabu pe bage kang. Adi enggo luntur keleng ate i tengah-tengah jabu, Moria nandangi Mamre, Mamre nandangi Moria, bage pe anak-anak man orang tua, termasuk orang tua man anak-anak, i je perdamen e lanai bo lit. Jadi uga makana kita banci ndatken kedamen katawari paksa pe, nggeluhlah i bas keleng ate. Mengasihi yang datangnya dari hati. Labo mengasihi alu pekulah-kulah, tetapi mengasihi dengan sungguh, mengasihi dari hati. Tanpa melihat latar belakang, tanpa melihat siapakah dia, kita sanggup mengasihi dia. Ertina ngasup ngaloken jelma si deban uga litna. E maka keleng ate mpeturah perdamen, i ja pe kita ringan, i ja pe kita tading, adi lit keleng ate i bas kita, perdamen e pasti turah nge. Apalagi i tengah-tengah perpulungen. I tengah-tengah perpulungen Tuhan, adi mbages i je mbelin i je keleng ate e, perpulungen e jadi perpulungen si maba perdamen. E maka nggeluhlah kita lalap i bas keleng ate, gelahna banci turah perdamen. Sekalipun situasi tidak mendukung untuk kita bisa mendapatkan kedamaian, tetapi ketika di hati kita masih ada keleng ate, masih ada kasih, pasti turah perdamen. E maka ikataken pe bas Pustaka Si Badia, kasih itu lemah lembut, kasih itu murah hati. Kasih itu tidak ada saling menyakiti. E makana adi lit keleng ate bas kita, lit perkuah ate, lit sikap meteruk ukur, kedamen pasti turah i tengah-tengah kegeluhenta, i ja pe kita tading. Jadi bukan situasi yang mengubah hati kita, tetapi biarlah hati kita yang mengubah situasi. Kalau hati kita sudah dipenuhi dengan kasih, pusuhta enda enggo idemi alu keleng ate, kita akan bisa membagikan kasih itu. Sehingga, sekalipun suasana tidak mendukung, tetapi kehadiran kita, kedatangan kita, kasih itu bisa membawa perdamaian bagi sekitar kita. I bas Galati 5 ayat 13 seh ku ayat 15 katakenna, Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. I jenda isingetken man banta, kita sebagai orang yang sudah bebas, orang yang sudah dibenarkan oleh Tuhan, orang yang sudah dibersihkan oleh Tuhan dari dosa-dosa kita, Tuhan sudah menanggung dosa-dosa kita. I jenda isingetken man banta, makana jadilah kita jadi manusia yang bukan dikuasai oleh kedagingan kita. Tapi jenda isingetken man banta, berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Semoga kasih yang sudah diberikan oleh Tuhan kepada kita, keleng ate si enggo icidahken Tuhan man banta, bahan dage keleng ate Tuhan e memotivasi kita guna sisampat-sampaten i tengah-tengah kegeluhenta. Uga Tuhan Yesus enggo mengorbanken kesahNa darehNa guna nebusi dosanta. Bahanlah e jadi motivasi man banta, asa gegeh ras kengasupenta asa ukurta si lit. Nggeluhlah kita guna sisampat-sampaten. Asa gegehta, nampati enda labo saja secara materi, tapi nampati enda banci alu kata-kata, nampati banci alu doa kita. Janah nampati enda pe, mungkin sidah lit pendahin banci sibereken man temanta si deban. Jadi isingetken man banta, semogalah kasih dari Tuhan itu bisa memotivasi kita untuk bisa menyampaikan kasih itu, menyalurkan kasih itu bagi orang lain. Nggeluh sisampat-sampaten. Peduli akan kesusahan orang lain. Ayat 14, Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu." Kalau kita pun sayang sama diri kita, sayangi juga orang lain. Kelengi, perlakukan orang lain seperti kita memperlakukan diri kita. Kalau kita tidak suka dimaki, jangan maki orang lain. Kalau kita tidak suka dikasari, jangan kasari orang lain. Kalau kita tidak suka direndahkan, jangan rendahkan orang lain. Kalau kita ingin dihargai, hargai dulu orang lain. Kalau kita ingin dihormati, hormati dulu orang lain. Kalau kita ingin diberi, beri dulu orang lain. Ertina, memberi bukan hanya soal materi, tapi dengan kata-kata, memberi senyuman, sapaan, e pe enggo termasuk kita mere nandangi jelma si deban. Ayat 15, Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu si karaten dingen si atahen kam, metengetlah, adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e. Jadi jenda ibahan sada anding-andingen bagi rubia-rubia si karaten dingen si atahen. Ya, jadi karena kita ini memiliki akal, pikiran, memiliki perasaan, janganlah kita sampai menyakiti teman-teman kita yang juga memiliki akal, pikiran, dan perasaan. Kalau kita pun nggak enak kita rasa kalau orang lain menyakiti kita, otomatis orang lain juga seperti itu. E maka, kuncina i jenda nggeluh i bas sikeleng-kelengen, ola bagi rubia-rubia suka menyakiti orang lain. Jangan seperti rubia-rubia yang suka untuk membuat orang lain terluka begitu, baik lewat perkataan kita, baik lewat sikap kita. Sebab engkai, adi la kin kita njagai temanta bagi kita njagai dirinta, nandangi kernep me persadanta e. Ertina i jenda, apa yang ingin kita diperlakukan oleh orang lain, perlakukan jugalah itu untuk orang lain. Kalau kita ingin dihargai, kita ingin dihormati, Ayo kita lakukan dulu sama orang lain. Jadi jenda, adi bagi rubia-rubia si karaten dingen si atahen. Ertina, adi kita bagi rubia si karaten ninda, suka perang mulut, suka saling menjelekkan, suka saling menjatuhkan, si tokoh-tokohen, si cian-cianen. Adi enda si asuhi, hati-hatilah, metengetlah. Persadan e pasti kernep. E maka gua gelah persadan e tetap bertahan, mari kita saling menghormati, saling menghargai, saling menopang, saling mendukung, saling memotivasi, saling memberikan respon yang positif bagi orang lain. Percayalah kita, adi kita dem alu keleng ate, perdamen e pasti lit. I ja pe kita ringan. Jadi jenda, i bas diskusinta, Kemerdekan si ibereken Dibata jadi gegehta guna nehken keleng ate si mpeturah kedamen. Kai saja nge si erbahanca maka megati langa silakoken alu payo? Engkai maka mon-mon kemerdekaan e langa payo silakoken? Ya, sabna rusur denga kita ikuasai kedagingan kita. Kita itu masih egois, Kita itu masih merasa diri paling benar, merasa diri paling jago, paling kaya, paling hebat. Nah, pokoknya kita kalau sudah ada pikiran kita lebih super dari orang lain, sampai kapan pun kita tidak akan bisa nehken keleng ate nandangi jelma si deban. E maka adi labo kita banci nehken keleng ate, otomatis perdamen e tidak akan ada. Si peduaken, mari siarihken kai perbahanenta i bas perayan HUT RI pe-78-ken si ncidahken keleng ate. Jadi, dalam rangka memperingati hari ulang tahun RI yang ke-78, apa yang bisa kita lakukan dalam rangka menyampaikan kasih bagi orang lain? Ya, mungkin Adi lit denga pensiunan veteran, ya, si tading di lingkungan kita, entah sekitar kita, ya, banci ka nge enda, ya, sibereken berupa perhatian kita lah, kehadiran kita ke tempat dia, adi siidah ia hidup dalam kekurangan umpamana, kita berikan bantuan, me bage. Bage pe orang tuata, ya, si kin memang sekitar kita siidah kita enggo kurang gegehna, kurang kabuatenna, ya, mari kita bereken perhatian man bana, baik secara materi, bage pe doa untuk orang tuanta enda. Jadi, selain si e pe, ya, i bas hari ulang tahun RI yang ke-78 enda, ola kita lupa ibadah, si pemena me bage. Janah, i bas cidahken keleng ate, mungkin bisa kita bersilaturahmi dengan keluarga kita kalau dekat, bersilaturahmi juga dengan perpulungen kita. Janah pe, banyaklah hal-hal positif yang bisa kita lakukan. Mungkin lit ka permainan, pertandingan di gereja, atau lingkungan RT, lingkungan tempat tinggal kita, mari kita ikut muat bagin. Ertina, i bas hari ulang tahun RI pe-78-ken enda, kita memperingati hari kemerdekaan negaranta, kita jugalah jadilah orang-orang yang merdeka. Orang yang merdeka i bas Tuhan, tidak dikuasai lagi oleh dosa, tidak dikungkung oleh egois kita, tidak dikungkung oleh kepribadian kita yang tidak baik. Lanai kita ikuasai kuasa dosa, tapi nggeluh i bas kemerdekaan. Kemerdekaan si ibereken Kristus e me kap ngasup kita ngolangi dosa e, ngasup kita ngelawan dosa e. Tetap berjuang kita i bas Kristus, berjuang kita mengisi kemerdekaan si enggo ibereken Tuhan e me kap berjuang ngelawan dosa. Secara kiniteken kita berjuang melawan dosa guna banci kita tetap merdeka i bas Tuhan. Tapi sebagai warga negara yang baik, i bas mengisi kemerdekaan enda, Mari dage kita tetap menjaga keharmonisan i tengah-tengah i ja pe kita tading, tetap kita erlajar gelahna banci kita pe sanggup mengisi kemerdekaan enda, bage pe kai si enggo iaturken i bas negaranta, peraturen-peraturen si enggo ibereken pemerintahta mari sipatuhi, sidukung pemerintah si enggo ipilih Dibata man banta, Sidukung program pemerintahta bage me caranta mengisi kemerdekaan, termasuk pe secara kiniteken mengisi kemerdekaan yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Mari sipertahanken kinitekenta, bage pe tetap kita berjuang ngelawan sura-sura dagingta. Tetaplah nggeluh i bas keleng ate, gelahna banci kedamen turah i ja pe kita ringan. Amin.